Mi tin e honor di por sirbi mi pais como e siguiente minister plenipotenciario na Washington DC. E oportunidad aki ta uno cu ta significa hopi pa mi. E ta significa hopi pa mi como persona. Esaki ta un oportunidad unico den mi carera. Un trayectoria cu a cuminsa cu mi studie di internationale betrekkingen, dus internationale relations, international relations na Rijksuniversiteit Groningen. Despues di esey mi a eherce diferente funcion como ambtenaar di gobierno di Aruba den e ramo di relacionnan exterior. E oportunidad aki tambe ta significa hopi pa mi como miembro di famia. Aunke cu den mi famia, mi no ta bin for di un famia cu a traha pa gobierno. Mi welo a traha na Lago, mi welanan tabata huisvrouw, mi tata a traha na Napa Auto Parts y despues a habri su mesun negoshi. Mi mama te cu ora el a fayece el a traha na Bogart Assurantiën. Pero toch asina nan a nan a siña mi cu mi mester traha duro den tur loke cu mi haci, mi mester traha duro. Mi mester ta orguyoso di unda cu mi mi ta bin di dje. Mi mes mi ta mi mester ta orguyoso di biba na Aruba y y y ya ya e ta e ta emocionante pasobra tambe nan a siña mi cu mi mester den tur cos usa mi talentonan pa sirbi mi famia, pa ta responsabel pa mi famia. Y ami a trek e dor pa mi ta responsabel pa Aruba, pa mi por sirbi mi pais Aruba. E oportunidad aki tambe ta e ta hopi special pa mi como representante di Aruba. Manera Minister President a menciona caba, e relacionnan entre Aruba cu Merca ta hopi importante. Nos tini relacionnan estrecho historicamente y mester sigui traha riba e alianza cu Merca, pasobra esaki ta trece beneficionan riba e tema di desaroyo economico, riba e tema di nos seguridad, pero tambe loke ta hopi importante, un pais grandi y poderoso manera Merca ta brinda hopi oportunidad pa nos hobennan y enanan mi kier enfoca mi mes sigur. Mi ta cla pa siña tur cos cu mi por siña y mi kier aporta pa mantene cu mi isla ta un isla dushi pa biba. Mi ta honra y agradeci un biaha mas na Gabinete Wever-Croes dos dia cu mi a wordo nomina y awo nombra como e Minister Plenipotenciario na Washington DC. E ultimo añanan mi a traha duro for di Directie Economische Zaken pa Gobierno di Aruba, en especial pa Ministernan di Economische Zaken, Minister Maduro y Minister Wever. Nos a traha hopi duro pa connect e business community cu oportunidadnan den region. Y awor den mi funcion nobo mi tin e gana di pronto traha di cerca cu Embahadora Tazelaar na Washington DC, cu Jocelyn Croes, cu ta directeur di Directie Buitenlandse Betrekkingen, cu ministernan di gabinete y cu directornan di diferente departamento gubernamental.